Malaysiattú 5000 foijjonto Rohingyare híndilla Bormar mazé wafes dibolla gelda háliya Malaysiar Prime Minister e hotá hoiyé dé, yíanor babote Malaysiar Home Minister or torfóttu kada aziya update diyé. Ar 5000 manúic híin yíanoré aziya añára tadaruk gorí saiyum. Ar Rohingyar torfóttu yíanor babote ki juab ókkol diyé dé, yíanoré de asé aññí detail or sáte aziya buzái diyum. Toi gelda háliya 29 tarík Julai mazé Malaysiar Prime Minister Datuk Seri Anwar Ibrahimor torfóttu toi Malaysiar Negeri Sembilan hoóde state híyanor mazé híndilla border campaign solodde héçe hoiyé dé, íbar torfóttu speech dibar cómot hoiyé dé. Toi Malaysiar hókumot edde Bormar hókumot loi híndilla hotábattara ujutot óiye. Toi Bormar hókumot razi óiye bóle 5000 Rohingyare Malaysiattú Bormar mazé wafes goríbolla. Toi manúic híin wafes goríbo dé híndilla ship loiyaré, montor aijjó thaim mokoror gorí node, tarík mokoror gorí node, hoóñtte manúic híinoré Malaysiattú Bormar mazé wafes dibo dé híyan. Toi gelda háliya Malaysiar Prime Minister Datuk Seri Anwar Ibrahimor torfóttu hotá híyan elan gorí baze. Toi aziya 30 tarík Julai mazé Malaysiar Home Minister or torfóttu hoiyé dé, toi Malaysiattú zennín Bormar mazé 5000 Rohingya ókkolore wafes dibo buli hoór. Toi ínoré de asé íbar torfóttu hoiyé dé mutabek buzá zadde. Toi ze manúic híin de asé híndilla Malaysia ziyól hánar mazé asé manúic híin de yían buzá zar. Kiyólla híin hoilé híbar torfóttu hoiyé dé, híndilla Malaysiar mazé bóle 19cán foijjonto híndilla detention center asé, yáni manúic dóri raikké dé zaga asé. Toi héçe de asé híndilla 22000 foijjonto baad decír tará híndilla dóri raikké buli híbar torfóttu hoiyé. Toi héçe 4000 foijjonto de asé añára Rohingya ókkol asé, zitaráre bóle DPP process zonna goijjé, toi process híbar mazé hítararé gólaiye héen hoiyaré íbar torfóttu hoiyé. Toi aró híbar torfóttu hondilla hoiyé héen hoilé, ze manúic gínoré híndilla Malaysiattú Bormar mazé wafes goríbo, manúic ínoré eéñte bemokka duañra nodibó, hítararé bóle DPP register zonna goríbo buli hoór, híba register goríbo. Toi híba kiyólla register gorér héen hoilé, hítarar zennán identity asé, hítarar nam geram, toi zedún tarár data ókkol asé, iín foóila cúrur mazé Malaysiar hókumottú gosíl ói baze, toi tó baze hítararé de asé Bormar mazé wafes dibo dé buli, toi híbar torfóttu hoiyé. Toi zeçé ziyól hánar mazé ehón 4000or uore manúic asé. Toi híbar hotá hoiyé dé, yíanottú buzá giyé dé, ze manúic híin Bormar mazé 5000 wafes dibo buli hoór. Toi manúic iín de asé Malaysiar zennín detention center or mazé asé, dóri raikké dé zagar mazé asé. Toi entú dibo dé híyan buzá zar. Toi manúic híinoré hoóñtte dibo dé yían tarík mokoror nógoré. Ar Bormar mazé ehón cánti né náki ocánti yían Malaysiar hókumote zani baze. Ar hás gorí añára Rohingya ze zagattú aiccé Arkanor mazé, toi yíanor mazé ehón Bormar hókumote de er mazé hondilla larái ugará solodde yíano tará yó zane. Toi ar hás gorí Arkanor mazé ziín Rohingya ókkol ehón sóiyi sóiyi roiyé, itará foijjonto héçe cánti gorí táki nofaredde thaimor mazé. Toi Malaysiattú de asé híndilla detention center ottú ekkánor mazé dóri raikké dé, kintu Bormar mazé abar arekkán ziyólor mazé gólai dito saádde híyan de asé, kiyólla hondilla gorí tará yían decision loiyé dé yíanoré aijjó buzá nozar. Toi Malaysiar hókumote zennán elan goijjé yíanor babote becá beci insáni hókor dhaiyór torfóttu Malaysiar hókumotor aroz goijjé, toi wafes nogoríbolla zetókkal foijjonto Bormar mazé cánti kamiyab no etókkal foijjonto. Toi Malaysiattú 5000 foijjonto Rohingyare Bormar hókumote lobolla zennán kobul háiye ar Malaysiar hókumote elan goijjé. Toi yíanor babote Rohingyar torfóttu ki hoiyé héen hoilé, toi añára Rohingyar uggúa organization zibár nam óilde The Myanmar Ethnic Rohingya Human Rights Organization Malaysia, ibár torfóttu aroz goijjé dé Malaysiar hókumotor edde ASEAN dec ókkolore, zennín Rohingya ókkolore híndilla repatriation goríbo buli hoór, wafes goríbo buli hoór Bormar mazé, toi iínoré bondó goríbolla otókkal foijjonto zetókkal niki Bormar mazé cánti kamiyab no, toi hétokkal foijjonto Rohingya ókkolore Bormar mazé wafes nogoríbolla buli aré aroz goijjé. Toi kiyólla héen hoilé Borma zaga zaga ehón larái solér, ar hás gorí Arkanor mazé bicí larái solodde hétolla buli aré toi ASEAN decór edde Malaysiar hókumotore añára Rohingyar organization híbar torfóttu aroz goijjé. Toi híyanor babote aijjó Malaysiar hókumottu ar kessú juab di no.